Hai semua, selamat datang di channel Babu Indo Laptop. Dalam video kali ini kita akan update RAM dan juga SSD laptop Asus A455 series. Kebetulan di depan saya sudah ada laptopnya. Ini laptop yang cukup laris pada masanya. Laptop ini punya spek prosesor Core i3 dan RAM bawahnya masih 2 GB, RAM-nya kurang 6 dan menyediakan satu slot buat update. Kemudian untuk update SSD kita menggunakan SSD SATA, SSD yang modelnya mirip harddisk, dan ini RAM-nya yang tipe DDR3L update RAM laptop ini cukup mudah. Untuk update RAM kita tinggal buka tutup RAM yang ada di bagian button case di bawah. Jadi bagi teman-teman yang cuma upgrade RAM saja, ini sangat mudah sekali. Tinggal kita buka tutup RAM ini, kita lepas defaultnya. Kita pasang RAM. Dan untuk upgrade SSD kita harus membuka button case ini, membuka frame keyboard. Jadi kita membuka frame keyboard ini, dan untuk membuka frame keyboard ini kita harus melepas baut yang ada di bawah di button case ini. Kita lepas semua. Oke, langsung saja teman-teman, kita lepas dulu bautnya. Kita buka dengan connected tool. Jadi di sela-sela antara button case dan frame keyboard kita masukin pick. Setelah sedikit masuk, kita geser. Kalau udah kebuka jangan langsung diangkat ya, dan keyboardnya soalnya ini keyboard dan juga kabel fleksi touchpad masih nempel di inputnya. Jadi kita lepas dulu keyboardnya, kemudian juga kabel fleksi touchpadnya, baru kita angkat frame keyboard. Nah, untuk update SSD kita lepas harddisk ini dulu. Untuk melepas harddisk ini kita lepas dulu jailboard ini, jailboard USB dan juga card reader. Ini soalnya frame harddisknya terletak di bawah jailboard ini. Kita lepas dulu. Kita coba dulu aja fungsinya.
Sampai jumpa di video selanjutnya.